siang Ibu, silahkan duduk. Nah, gimana Ibu, sudah nyaman ya? Sudah Ibu. Ya, perkenalkan Ibu, nama saya Bidan Aini yang jaga pada siang hari ini. Sebelumnya dengan Ibu Sinten ya? Dan Putri Bu. Oh, Bu Putri ya. Gimana Ibu, ada keluhan apa? Ini bayi saya usia 8 bulan. Kok batuk pilek ya Bu ya? Oh, sudah berapa hari Ibu? Kita 2 hari kan Ibu. Oh, 2 hari ya Ibu. Nanti di sini saya akan memberikan pijatan untuk mengatasi batuk pileknya. Ibu sebelumnya sudah pernah mendengar atau melakukan pijatan untuk batuk pilek? Belum Ibu. Oh belum. Ya Ibu, nanti saya akan sedikit menjelaskan. Jadi teknik pijatan ini bisa menimbulkan rasa nyaman dan bisa mengurangi lendir pada bayinya. Begitu Ibu. Sudah jelas Ibu? Ya Ibu. Ya Ibu, kalau sudah jelas nanti saya akan melakukan pijatannya. Ya Bu Putri, saya akan membantu untuk melepaskan baju bayinya nggih. Ibu, di sini saya akan mulai pijatannya nggih. Yang pertama yaitu gerakannya di samping hidung ke bawah mata dan kita bawa ke telinga dan bertemu sampai ke dagu. Ini bisa dilakukan selama 8 kali. 1, 8. Gerakan selanjutnya yaitu mengetuk di area mata dan pipi secara memutar sampai ke arah dagu. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu gerakan di area dada atau bisa disebut gerakan open book. Ini bisa dilakukan selama 8 kali. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu gerakan menyilang, gantian dari tangan kanan ataupun kiri maupun sebaliknya. Ini juga bisa 8 kali. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu membuka dada dengan jempol untuk membuka jalan nafas. Ini dilakukan dari dada sampai bahu. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu melakukan ketukan di area dada. Gerakan selanjutnya yaitu melakukan pemijatan di bawah tulang bahu bayi. Ini dilakukan secara pijatan atau penekanan. 1, 2, 8. Selanjutnya yaitu bayi ditengkurapkan dan ini mengusap area punggung secara bergantian. 1, 2, 8. Gerakan selanjutnya yaitu mengusap tangan kita, yang satu memegang kaki. Usapan ini dilakukan dari punggung ke bokong dan dilanjutkan sampai ke kaki. 1, 2, 8. Area sepanjang tulang belakang ini dilakukan secara memutar atau melingkar dari bawah ke atas. 1, 2, 8.
Gerakan selanjutnya yaitu di area tulang pundak bayi, kita lakukan tekanan di area pundak. 1, 2, 8. Gerakan yang terakhir yaitu menyatukan telunjuk dan jempol seperti mencubit. Ini bisa dilakukan di area bokong sampai ke leher. Ya Ibu, ini bayinya saya bersihkan terlebih dahulu ya. Iya. Dan nanti saya akan merapikan bajunya kembali. Ya Ibu, ini pijatannya sudah selesai. Apakah Ibu sudah paham atau ada yang mau ditanyakan? Oh cukup ya. Nanti ketika ada keluhan untuk bayinya batuk pilek bisa datang ke sini Ibu atau bisa menghubungi saya. Terima kasih Bu.